Boleh. Be. Babe. Ayo si Babe. Eh, Korita. Panggil mau kemana, Be? Biasa mau ngajak main burung babe. Kok sendirian nggak ngajak Enya, Be? Sendiri, babe sengaja mau ngajak jalan-jalan burung babe. Burung babe juga butuh hiburan. Sayangan burung sama bininya. Udah bosen burung babe masnya. Yaudah, Korita ya. Kayaknya sini juga ntar mau ke rumah Korita deh. Ya main. udah, iya. Ya, Syukur-syukur yaudah. jadi, Be. Babe Ya. mau ngajak jalan-jalan dulu nih burung babe. Iya, ya. Be. Yuk, wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kredit, kredit. Eh, Babe. Lah, Nya ada, Be. Pader. Nya ada di rumah. Ini ada di rumah. Iya. Lu dagang apa ini? Dagang panci second. Panci second.